makna perayaan HKBP Serpong tahun 2025 ini adalah untuk membangun kebersamaan, mulai dari anak-anak, orang dewasa, orang tua di HKBP Serpong, dan juga momen untuk membangkitkan semangat persatuan, persekutuan di seluruh week dan di seluruh kategorial. Ya, kita berharap melalui Parahyon tahun 2025 ini kualitas pelayanan di gereja kita semakin meningkat, dan tidak hanya kualitas, persekutuan jemaat juga semakin baik dan menjadi stimulan daripada yang dilakukan oleh Parahyon ini supaya merangsang, membiasakan diri aktif di dalam setiap kegiatan. Banyak sekali ya perlombaan di tahun ini. Di awal April kita sudah awali dari kegiatan launching Parahyon yang menurut saya cukup meriah, lalu dilanjutkan dengan rangkaian kegiatan Paskah. Dan berikutnya nanti akan banyak perlombaan, baik perlombaan olahraga, seni, antar week yang akan kita lakukan. Ada festival core, vokal group, olahraga ada volley, futsal, dan lain sebagainya. Mungkin yang bisa saya sampaikan, di setiap perlombaan akan ada hadiah bagi pemenang 1, 2, dan 3, dan kita akan menghitung klasemen pencapaian setiap week. Jadi nantinya kita akan tahu week mana yang mendapat nilai tertinggi dari seluruh perlombaan, dan yang mendapat nilai tertinggi nantinya akan menjadi juara umum Parahyon tahun 2025 dan akan mendapatkan piala bergilir. Jangan kendor, menyala-nyala, dan layanilah Tuhan. Tuhan Yesus memberkati.
Uria di Tuhata, tapu kama perminggota, marete mahita, sebukwete nomor 100 walu, ayat sada 1 Mari hite-hite gowarni debata ama, dohok gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok gowarni tondi perbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehovah, lehonokku Tuhamu roha nai baru dohot todi nai baru tubagasan ate-ate muna, jala usatokku do roha batu siad daging muna, jala lehonokku Tuhamu roha namarpakki lalaan, jala lehonokku matodiku tubagasan ate-ate muna, au do mapahesa,
asa marparange hamu di bagasan akka patiku, akka uhuku pera do tamuna jala patu paumuna do. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, odo manudangi jala mengajari rohani akan naporsea di hatam marhite-hite tondi perbadia. Saya buhai marohanami asa ture parrohon nami marhite-hite tondimi. Asa totonggo dame rohanami makalason hagogoon nai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita sebukuede 103 ayat 1 2. Tatangi pati ini dibata imasian ulau ni apostel pasal 20 ayat 20. Atong ramoti hamuma dirimu rodi sadok panggungani adipatidang to diperbadiai ro hamu gawe si mata-matai asa dipermahani hamu huriani Tuhani na tinobusna mahite-hite siam mudarna sadiri. Atong mangido gogo mahita tuado panidibata lamangulahon na hubar pati nai. Haleluya Bapa, saya berdoa memahami, memahami hubar pati ini. Amin. Mareda hita sebukede nomor 623 ayat 2. Yesus, Maha
topo tima dosatta tu debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesani dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya sima roham dihami akan mangarsakot dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesani dosa nami ini. Lehom matuhami todim na badiai asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai asa hot rohanami marhapor siaon. Laho mangkotapon nasa dosa doho roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho. Gabe pelean na mangulu jalan abadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuha sesani dosata. Roma hamu tuau asa mangolu to dimuna nina Tuhan Jehovah. Tuksura rarado samuna songon abik bunga dakdap. Potardo bahenokku songon itak. Nakpirara songon abit hasumba. Gabe songon hapas do muse. Hasa ngapon madi debata na digijang. Amin. Marede hita sebukwede 444 ayat 1 tabatul. Bagaimana trupu epistel di minggu sadarion imana dibuat siap buku ni si Joel pasal 3 ayat 1-5 tajahama marsikasori. Baga-baga taringot tuhause ni to di porbadia. Jadi dung songoni pangusehonok kuma to diku tunasa sibuk. Gabe manurangi ma akka anak muna doh boru muna. Marnipi ma akka situa muna. Jalan maralatan akka doli-doli muna. Dohot dohot akan kosomuna bawang dohot guru-guru pamusehonokku di kondiku. Jala pamasokku do akka pertinad daun di langit do di tanoon. Mudar do api do timus namar si jongjong. Mudar do matani ari gabe ngomong jala bulan gabe muda. Patu jolon ni ari ngomong Jehovah nabolon jala songkai. Alai nasa majo guar ni Jehovah malua do. Ay di atas ni dolok Sion do di Jerusalem masa haluaon. Songon na pinarbaga ni Jehovah hian. Jala di tonga-tonga ni halak na malua ido akan na jino ni Jehovah. Olak ni do sahatna. Mertua mana tumangion hata ni debata. Jala nopyopsa. Amin. Marede hita sebukede 105 ayat 1-2.
tidak ko maha porseao tai songon na hina tidak ko ni dongata sa porseao di sa dokot tibion rak mahita amadok au porsea di bata jabuga hidup ama pargogo na suatu dosa nah mempalangi Tuhan au porsea Yesus Kristus anak di bata jabuga na sadari imana dibuon di si Maria na juga beja tondi perbadia andorang suatu Idul kuata nak mau negeri di pengumuman silatus nama terpacar do ibana di kau pinar silang nah tua tu turun di kamu namun lah kamu di hari patulungun nama naik ke surga lahun itu siamun di bata jakuba nama naik patuko na suatu gusti isi ibana prima musuh anomo mau bumi halat nama nguru nama te au porsea on di purbadia jalan ada dia punya bisnis mana dia do sesana khusus do hari naman do mula mangusuk lagi di hati mate do yang meruan surat sudah amin. Por pujian dan por ama.
Tabigay matiting di menggutta seryo. Shalom. Parhalado HKBP Serpong Pasahaton. Selamat hari Minggu jala selamat madohoti parmingguon di Bagas Joro dohot napatupahon parmingguon di Bagasta Ganuk Marsada-sada. Laos kuhutma pasahaton nami sian parhalado. Selamat ulang tahun turuas ni huria namar ulang tahun hari hatu tubuh. Dohot namar ulang tahun parsaripeon di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu tuhat tama hita saluhutna. Titing minggu 8 Juni 2025. Parjolo goar ni minggu sadarion minggu 8 Juni 2025 masuk mahita tu minggu Pentakosta Parjolo. Pentakosta Parjolo lapatanna Pentakosta ima pesta Parjolo parningotan ari hasasaur ni tondi porbadia. Topik minggu sadarion ima ulaun niton di porbadia di ngolu ni akka na porsea. Na paduahon ruas natabba. Mamukka sadarion minggu 8 Juni 2025 nunga di jalo gabe ruas ni HKBP Serpong. Na Parjolo Deborah Fierna Yosela. Nomor registrasi Sadatolu Tolusada. Ruas Parguru Sian GBI Moderland Kota Tangerang. Masuk WIK Parserahan. Di Patadahod di Parmingguon pukul 8 WIB. Napaduahon keluarga Ambang Agus Erwinson Tampubolon Inang Kristasia Cassandra Dohot Sahala Yanakon. Nomor registrasi Sadatolu Tolu 2. Pindah Sian HKBP Hutaraja Resort Hutaraja Distrik Onom Dairi. Masuk WIK Bethesda. Di Patadahod di Parmingguon pukul 6 WIK. Napatuluhon keluarga Amang Maringan Sirait Inang Rani Boru Simanjuntak. Nomor registrasi Sadatolu Tolu Tolu. Pindah Sian HKBP Hasahatan Resort Pangobusan Distrik Opak Toba. Masuk WIK Jerusalem. Di Patadahod di Parmingguon pukul 8 WIB. Napapaton keluarga Amang Rido S Butar-Butar Inang Evinta E Hasibuan Dohot Opat Hala Yanakon. Nomor registrasi Sadatolu Toluopat. Pindah Sian HKBP Setia Negara Resort Setia Negara Distrik 5 Sumatera Timur. Masuk WIK Jerusalem. Di Patadahon Parmingguon pukul 8 WIB. Napatuluhon Parjamita di Parmingguon Sadarion. Parjamita di Parmingguon Minggu Botari pukul 10 WIB. Ima Amang Pendeta Albiner Hutauruk. Nama Kubasi Songon Sekretaris HKBP Distrik 21 Banten. Napaupaton kompetisi paduan suara anak. Dalam madohoti kompetisi paduan suara The Face Jakarta International Choir Festival Manang JIFCF 2025
pada tanggal 20 Juni 2025 na dipatupa di Taman Ismail Marzuki. Paduan suara anak Harmonia Lukis HKBP Serpong patupahon penampilan pre-kompetisi di Parmingguan Umum tanggal 8 Juni 2025 pukul 8 WIB dohot pukul 10 sadawib. Marhite judul Exalted Deo dohot Holland Danak. Alani i tadukung jala tatangnya koma akayanak kota nama dohoti JICF 2025. Ala lagu sibanon na ditiki kompetisi do edion na binonnya nakotai dipangido ma dohot gomos asa unang pola dipoto manang di videohon saleleng penampilan berlangsung. Na palimahon pameran buku BPK Gunung Mulia di hari Minggu sadarion Minggu 8 Juni 2025 dipatupado acara pameran buku oleh penerbit garing toko buku BPK Gunung Mulia. Dung sidung kebaktian pukul 8 WIB dohot pukul 10 sadawib. Akka ruas ni huria dohot parhalado nama sihol majaha akka buku rohani. Boima mengunjungi dohot manuhor buku marhite pameran i. Na paonopon sumbangan bunga hidup dohot standing pot. Di jalo huriatta HKBP Serpongdo sumbangan sian keluarga NN. Ima bunga hidup dohot standing pot godangna 2 buah posisi di tangga gereja. Parhalado dohot ruas ni HKBP Huria Serpong pasahaton mauliate godang sai di tabai tuhatama akka pasu-pasu tu keluarga na pasahatos subangani dipangido asa sude ruas mangaradoti haulion dohot hayason ni gerejata. Na papituhon pesta paduahon hari Pentakosta di hari Senin tanggal sia Juni 2025 patupaon ni HKBP Serpongdo pesta paduahon parningotan di hari Pentakosta paduahon ima parningotan di hari hasasaur ni tondi Porbadia parmingguan masuk pukul 20 WIB maringanan di gereja. Riama hitaro tu pesta paduahoni bahen puji-pujian dohot hasangapon digorni Tuhani. Na pawaluhon perubahan jadwal kebaktian siang. Mar pardomuan tu ulaun maka tidakon hapor sial tu akayanakon ni huriatta di hari Minggu 15 Juni 2025 parmingguan pukul 11 WIB dipamaju gabe pukul 10.30 WIB. Napasiahon peneguhan CD dohot marulaun nabadia kelas reguler tahun ajaran 2024-2025. Di hari Minggu 15 Juni 2025 di parmingguan pukul 10.30 WIB dipatupado acara makatidakon haporsiao tu 50 halak yanakon ni huriatta nama dohoti katekisasi sidi di tahun ajaran 2024-2025 on. Dipatupa huriatta do acara sakramen ulaun nabadia tuaka yanakon ni huria naung makatidakon haporsiaon sadarion manang lepas sidi rap dohot akka natoras nabi. Na pasapuluhon pakkobasion partangyangan wik. Patupaon ni huriatta do partangyangan wik masuk pukul 20 WIB. Hari Rabu tanggal 10 sada Juni 2025 di wik Betani nama Jabui keluarga Amang Charlie Susanto parningotan Gultom Inang Mia Audina Waruru. 2. Keluarga Amang Tupak Situmorang Inang Natalina Raja Guguk. Na patuluhon keluarga Amang Antoni
parintahi silaban inang henni triastuti boru panggabean. Diwik Efrata, parjolo di keluarga Richard Utapea inang hot Sulastri Pasaribu. Napaduahon keluarga amang calon sintua di hot Parasian Simarmata inang Herlinda Gultom. Napatuluhon keluarga amang Yosua Gunawan inang Basana Mariani Berliana Silalahi. Naupapaton keluarga amang Haryanto Simamora inang Lasmauli Boru Nainggolan. Di Wik Judea di keluarga amang Mario Parlindungan Tambunan inang Mary SD Sibatu Ara. Kamis 12 Juni 2025 di Wik Galilea nama Jabui keluarga amang Joseph Hasudungan Pasaribu inang Nancy Martaria Lumban Tobing. Di Wik Kanan nama Jabui parjolo keluarga amang Duat Sinaga inang Rusmauli Hasibuan. Napaduahon keluarga amang Jackson Hasibuan inang Rismawati Tanjung. Di Wik Bethesda keluarga amang Elikson Togatorop inang Chandra Silalahi. Di Wik Sion di rumah keluarga WL Parulian Pasaribu inang Nurita Stompul almarhum sekaligus penghiburan. Napa 10 sadahon retreat horong besar sekolah minggu HKBP Serpong. Patupaon ni seksi sekolah minggu HKBP Serpong do kegiatan retreat tu anak sekolah minggu kelas besar kelas 4, 5 dohot onom. Nanaing di Patupa di hari Sabtu Minggu 20 Sada Saharoi 22 Juni 2025. Maringanan di Kinasi Resort and Conference Bogor, Jawa Barat. Tema ni kegiatan Retreatron IMA bertumbuh menyenangkan hati Tuhan dan sesama. Namar tudu-tudu tu Lukas 2 ayat 52. Jala subtema IMA melalui retreat anak sekolah minggu mengenal diri dan mampu mengatasi akibat negatif teknologi digital. Biaya retreaton direncanahon sian anggaran gereja dohot kontribusi anak sekolah minggu godangna 200.000 per orang. Pendaftaran terakhir tu ulaunon IMA di hari Selasa 10 Juni 2025. Seksi sekolah minggu makirim situtudo tu dukungan dohot partisipasi ni natoras ni sekolah minggu horong besar dohot sandok jemaat HKBP Serpong asaboi mardalan kegiatanon dohot denggan. Songonima suara ni titing sadarion pakkobasion parhepengon dohot warta pembangunan nasumikop tajahama di warta jemaat dohot warta keuangan naung di sagihon di ganuk grup WA Wik. Mauliate. Paduan suara anak Harmonia Lucis kami beri kesempatan.
Marende mahita siya bukwede 640 ayat 1 tabatul. Batana sumurung sian salut roha, ima mangaramoti akate-ate do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horas madihita saluhutna. Selamat hari Pentakosta madihita saluhutna. Dia mau menami do tinanami na inaulungan di bagasan guari tuata Yesus Kristus. Turpukta sadario naga bebahan jamitatta. Imana dienet sian Johannes biddu 14 mamuka mai sian ayat 15 saat roh di ayat 26 tapayutiut mamanginang di bagasan roh hatta songonodo hatani debata molo na holong rohamuna diau radotan muna doaka patikku jala pangidokku ma tu amai asa dileho tuhamu sada pangudian na asing asa imat dongani hamu saleling nai imatod di hasitongani nasotar jalo portidion aidang di ida jaladang ditadda ale ditadda hamu do ibana ay narap ma ibana dohot hamu jala di bagasak kamu ma ibana dang tadi konokku hamu somarama naroma au madapotok kamu sautik nari nama jadi dambe idau ni portibionau ale idau muna doau ay na mangolu doau hamu pe mangolu do dinasa dari ima boto muna au di bagasan damang jala hamu di bagasan au jala au di bagasak kamu manang ise nama niop akapatiki jala diradoti ido na holong roha diau ale diha holong idamangi do na holong roha diau au pe holong do rohakku di ibana jala papatarokku ma au tu ibana jadi di doksi Judas ma dada si Iskarioti dia do alana Tuhan ubahin na hola tuhami papatarongmu dirim dada tu portibion dungin na Jesus mamangalusi ibana ganup na holong roha diau radotani do hataki jala haholongan ni damang ma ibana gabe roma hami manopot ibana maringanan tu bagasan ibana nasoholong roha diau dang radotani i hatakku dang au na puna hata na binege munai amai na marsuruau do imahu hatau tuhamu tagan rap do peau do hamu ale anggo pangodiani imatot di porbadia
Sisuruoni amai marhite-hite guarhu. Ajar honon jala paingotoni ido tuhamu. Nasa nahu hatoni tuhamu. Ido yang gosahat ni turpuki. Dihamu manami do tinanami nenolongan di bagasan buari Tuhata Yesus Kristus. Molo sidukku saunari tuhita saluhutna mang inang doho disudeat kana poso bulung ianak penami. Bangga dohita gabe halak Kristen. Bangga dohita mang inang gabe halak Kristen. Ido alusta. Jala yakin doa wati amang inang pasti sudah hita nakin madok bangga doa gabe halak Kristen. Kebanggaan halak Kristen dia mau menami doa tinanami bukan karena kehebatannya. Dada alani hamalo otta tiamang inang. Bukan karena hauliotta manang tiamang inang. Bukan karena kumasotta. Martibak kodongatta nasosu ugama dohotita tiamang inang. Ternyata kebanggaan kita sebagai seorang Kristen bukan yang melekat pada diri kita. Songon pribadi, keluarga, manang, jemaat. Melainkan kebanggaan ta amang inang apa yang Tuhan telah perbuat untuk kehidupan kita. Kita bangga maka porsyai dohot memiliki Tuhan nama Saiburju di Parngoluata Siganupari. Debatana olo berkorban. Saat tunamate ibadah di Haupinor Silang untuk kita dan demi keselamatan kita. Bahkan kita bangga mempunyai Allah nama Saiburju lau mangurupi hita. Namar gogoy kita dohot naman dongani hita. Debata ate amang inang. Iman naung hehe dohot naung makamonakon. Wasoni hamatiani. Tuhan yang naik ke sorga. Ketata yang maha mulia tiamang inang huasona melampaui sude aka huaso na adong di tonga-tonga ni Portibion doho tatiamang inang naung paradehon inganan di tonga-tonga ni Banua Gijangia tiamang inang. Kalau kita mau daftar satu persatu lagi tiamang inang godangdo kebanggaan ta songon halak Kristen hita tiamang inang alani i unang ngadok kita nama nadikon hak Kristeno holan alani kebanggaan sementara di tonga-tonga ni Parngoluata Siganupari. Alai dia mau manami do tinanami. Sekarang pertanyaan yang menguduti taringotusi, apakah kita selalu merasakan hal-hal tersebut yang membuat kita bangga? Tadok do hita bangga adong Yesus Kristus yang telah memberikan dirinya bahkan nang paradehon inganat di hita mang inang. Apakah memang dari lubuk hati kita yang paling dalam kita merasakan kebanggaan tersebut manang gabe hailau do di hita? Taringo tutuhata Yesus Kristus gabe godang hita tiamang inang nama biar lau menyaksikan manang makatindakon goar di tuhata Yesus Kristus. Kenapa masih begitu banyak orang-orang di sekitar kita yang kita tidak bisa menutup mata ngagodang be nama nadikon hak Kristeno holan alani haportibio na tiamang inang. Bahkan pertanyaan selanjutnya pun hadir dalam kehidupan kita, apakah memang benar Bapak Ibu saudara-saudari kita sungguh-sungguh merasakan dan mengalami pertolongan, penguatan, bahkan pandongannya di debata di bagasan ngoluta Siganupari manang holan jargon-jargon doya mang inang bahwa kita mempunyai Allah yang besar, bahwa kita mempunyai Allah yang selalu menyertai kita, tetapi dalam kehidupan kita sehari-harinya Bapak Ibu, saudara-saudari, di hati yang paling dalam adong dope kesangsian di hita taringo tu pangurupon di debata amang inang ido nagabe suku-suku di hita. Bukankah kadang-kadang hita amang inang juga merasakan betapa Tuhan tidak berada di samping kita. Justru kita sering kali merasa seolah-olah Allah tidak menolong kita. Justru ditingki saat-saat nama Semaol di Parngoluata Siganupari, bahkan yang gawat dan genting, kita masih bisa berpikir, nah
daudo debata sian ado fakta. Na daudo debata tiamang inang sian tonga-tonga di parmeluata. Makanya kita harus menghadapi kesulitan demi kesulitan. Padahal pada saat-saat itu kita sangat membutuhkan pertolongan Tuhan debata. Alai sonari emang inang do dihamua kaya nakona mina poso bulu dina tapes tahun haroro ditod di porbadia ditogi hodohita tiamang inang ditogi hodohita saunari lau mangalusi godang dia kasuku-suku nakin na digijang nakin na tiamang inang. Karena kenapa? Situasi nata adopi di tonga-tonga di parmeluata diaka namandok porsia tu adopan di Yesus Kristus satiamang inang sarupa dot nani adopan ya kasisian dung naik tu hata Yesus Kristus tu bandua gijangi dung mate tu hata Yesus Kristus godang doa kegelisahan godang doa ketakutan natiamang inang di tonga-tonga di parmeluata si gandupari bahkan murid Yesus yang sudah melihat bagaimana kuasa Yesus yang sudah mengikuti Yesus setiap harinya adong dope ketakutan di nasida dung nakok Yesus Kristus marpungu manasida di sada inganan karena kenapa siapa lagi yang akan menjadi pemimpin kita siapa lagi yang akan mengurupi kita isebe nama donga di hita mengadopi akan busu-busu di tuhata Yesus Kristus mabiar donasida bobonosa donasida busisao donasida di tonga-tonga di parmeluan di nasida tetapi firman Tuhan pada saat ini turpuk jamita di bagasan tikion unang mabiar habu uparope uutus dosada pandonganion dan nasongon somarama habu kabu tinggalkan bukan seperti yatim piatu tiamang inang. Inilah dia hata partadingan ni Yesus Kristus tua kasisianna adorang somate dohe ibana jala adorang so meninggalkan akasisianna secara fisik di tonga-tonga ni portidio na tiamang inang karena Tuhan tahu di boto debatado di boto Yesus dua tiamang inang bahwa adong do ketakutan di tonga-tonga ni parmuluan ni akasisianna di boto Yesus do pakilalaan di akasisianna tiamang inang alani i dipuka Yesus do hata partadingan ni ima marisiho poda dohot marisiho na tiamang inang baga-baga biayat na parjolo di jolo di turpu komado ka tiamang inang unang mabocca rohamuna porsea mahamu di debata jala di sadat jala porsea mahamu di debata molo di sadat tiki ibana manadik kona kasisianna nasida berhadapan do sude aka tantangan do taka kesukaran nama seborat ingatlah Tuhan akan tetap menyertai mereka. Sedangkan kita Bapak Ibu saudara-saudari kita masih bisa bersama Yesus saja. Ketika mereka masih bersama dengan Yesus saja, akasisian naya tiamang inang banyak berhadapan dengan beraneka ragam permasalahan dohot kesulitan. Apalagi kalau nanti mereka ditinggalkan Yesus Kristus. Mana ridok Yesus hati amang inang lau pe ibana mangarade ingana do dihamu saluhutna asarap hamu dohot hau imana ridokna di joloni turpukon ayat 2 sampai ayatnya yang ketiga. Tetapi mungkin kita akan mengatakan itu kan nanti setelah kehidupan sementara di dunia ini dan kapan Tuhan Yesus datang kembali murid-murid nih manang sisya di Yesus Kristus pe dangadong na ubotosa lang masa atu partikiat ta sinengon at yamang inang isehita ng maboto kapan Tuhan akan hadir kapan Tuhan akan datang kembali ke tengah-tengah dunia ini garihami akapadita dang ubotohan adigan haroron itu hata Yesus Kristus na padualiho di tonga-tonga ke parngoluata siganupan. Jadi pertanyaannya bagi kita saat ini, lalu bagaimana dengan kehidupan sehari-hari di masa kini? Apakah memang betul-betul Tuhan Yesus sudah meninggalkan kita? Songon pakilalaan ya kasih siadia tiamang inang. Dadaholan akasisyan di Yesus Kristus na busisaw. Manang nagelisah tiamang inang ditadikon Yesus Kristus nasida.
Hita pesau nariona ti amang inang. Na mangolu di partiket ta sinuengon. Jodoh hita mengadopi aka keadaan kegelisahan. Jodoh hita mengadopi akan nabingung, khawatir, bimbang, kehilangan pegangan. Terutama mati amang inang ketika kita berhadapan dengan situasi-situasi yang begitu berat di tonga-tonga ni Parngoluata si Ganupari. Ketika kita masih kehilangan orang-orang yang ada di sekitar kita, bere kamu maju ati amang inang apa yang terjadi ketika naik Roma ati amang inang, Huria lo manutup batang ati amang inang, lo mengagendai pitor godang doa ke keluarga, nah histeris ati amang inang, pitor godang doa ke keluarga nama dok unang maju tutup ati amang inang. Seolah-olah kehilangan pegangan hidup di tonga-tonga ni Parngoluata si Ganupari. Ketika kita merasakan sakit penyakit, menghadapi problema yang begitu berat di lingkungan kerja, di lingkungan sekolah, saat tuna menghadapi aka penyakit-penyakit yang begitu berat. Laos di bagasan na situasi nasi songoni doa te amang inang. Roma janji ni debata, janji di Yesus Kristus tua kasisiana, dohot kita sinuengona te amang inang, nama dok unang Maria, rodo sada pangodian, di tonga-tonga ni Parngolua muna si Ganupari, nama dongani hamu saleleng ni leleng na ima todi hasitongani, ima todi porbedia yang sering kali masih banyak. Nasotar jalo portibio do piate amang inang todi hasitongani, karena kenapa masih banyak orang yang risih untuk mendengarkan kebenaran, masih banyak orang yang risih untuk menegakkan keadilan dan kebenaran ati amang inang. Bidoko do todi hasitongani ima todi porbediai aidang boy taida jaladang boy ditada alai hita songon halak na makapor sede bata tatad do songo dia tod di porbadiai naung ngadong di tonga-tonga ni Parngoluata si Ganupari naung di bagasat tate amang inang alani molo di bagasang tangyang pete amang inang unang tadok Roma ho songo natagok kode tod di porbadiai di tonga-tonga ni Parngoluata tate amang inang hape sasi tonga tod di porbadiai nunga adong di Parngoluata si Ganupari tanpa diundang pun amang inang. Todi Porbadiai sudah berada bersama-sama dengan kita. Tetapi apa yang terjadi? Jotjotado hita na mga laosi, hita na somanangihon, suarani todi i buku ede o 424 ya temang inang madok. Suarani tondi ni tuhatai. Jot di laosi ditulakoi sai tanda jeamu pau baroham dapoton Tuhanmu jadi damna soroto di porbadiaya ti amang inang alai hita dona jojota mangalaosi to di porbadiai bege habuma to di porbadiai godangan do ditikin yang margabu sita ditikin yang menggibah di dongat tahita ti amang inang unang hatai dongamu ingot patik pasia honi unang parwa-rwa dongamu ingot patik pasiahoni alai na terjadi ahadu ati amang inang dan pola dia nasada madok naso adong do nama botosa alani hatai manasida parwa-rwa homa keputusan tergantung di hita do ati amang inang olo do hita menggibah manang dang taoloi nama katayaka dong hatai ati amang inang ido suara ni todi peranan di todi porbadia ulang di todi porbadia di tonga-tonga ni Parngoluata si Ganupari jadi na parjolo
Ulau nito di porbadia manang peranan nito di porbadia ima songon pangurupi manang penolong ati amang inang di parnguluata si ganupari ima na mangalio kita pangapulion mangalio kita patoguhon roha ditiki mangadopi akan masalah manang situasi na sulit di bagasan parnguluata si ganupari. Itu sekaligus berarti bahwa kuasa dan kehadiran Roh Kudus tidak mesti kita alami secara spektakuler. Marhite peristiwa-peristiwa ajaib. Makana madok, oh itu Roh Kudus sudah hadir. Makana godang akan mujizat-mujizat yang terjadi. Ingota mang inang, bukan harus dengan spektakuler. Kedatangan Roh Kudus atau yang sudah hadir dalam kehidupan kita, Bapak Ibu Saudara-saudari. Bukan berarti ketika kita sudah dipenuhi oleh Roh Kudus, kita bisa berbahasa roh hati amang inang. Manang kesembuhan tanpa obat, hola mana madok dalam nama Yesus selesai segala persoalan penyakit-penyakit tersebut, Bapak Ibu Saudara-saudari. Enggak. Tidak hati amang inang. Kadang-kadang pun Roh Kudus hadir bukan dalam peristiwa-peristiwa yang sangat spektakuler. Karena kenapa Bapak Ibu Saudara-saudari, tod di porbadiai dada ibarat pemain sulap. Bukan pemain sulap tod di porbadiai ya tiamang inang yang serta-merta membereskan semua masalah kita hanya dengan mengatakan dalam nama Yesus selesai semua permasalahan-permasalahan dalam kehidupan kita, Bapak Ibu Saudara-saudari. Enggak. Jangan jadikan tod di porbadiai manang Roh Kudus itu seperti pemain sulap, Bapak Ibu Saudara-saudari. Justru tod di porbadiai mangurupi margogoyhon madongani mangapuli dohot manuturi hita justru ditiki mangadopi sude akka masalah asa margogo hita mangadopi bahkan memecahkan segala permasalahan dalam kehidupan kita temang inang. Memang benar tod di porbadiai ya temang inang tidak dapat kita lihat secara kasat mata. Tetapi ketika kita terus-menerus memohon kepadanya agar ia menunjukkan kuasa dan pertolongannya, Bapak Ibu Saudara-saudari, maka kita akan merasakan ada kuasa atau ada kekuatan besar yang mengalir dalam diri kita yang bisa mencerahkan hati dan pikiran kita, menguatkan, menyemangati kita serta membesarkan hati kita. Makana pitor tadokdo naumrodo to di porbadia diho makana mardami sonakko. Alaniaha ala tatangi hodo suarani toddi mardami sonang mahita tiamang inang. Jalan apa dua kon? Ulau dito di porbadiaya tiamang inang na mangula di bagasak kita. Ternyata mangalio dihita sada parnguluan. Mangalio dihita sada kehidupan. So ona didok di ayat 10 siai sa otik nari nama jadi dambe idau ni portibio nau ale idau mu doau ay na mangolu doau hamu pe mangolu do. Dada holan mangaleon kehidupan. To di porbadiai sadiri do ternyata kehidupan di tomatongan di parngeluat. Konon Bapak Ibu Saudara-saudari, Allah mula-mula membentuk manusia itu dari debu tanah. Tetapi debu tanah saja belum manusia. Bukan manusia. Baru dibentuk tetapi belum diisi. Belum bisa disebut sebagai manusia. Lalu Roma debata. Diulus somatu bagasan, bungbung ni igung ni jolma ya tiamang inang nong dibentukin nong diciptahoni ima hosa hangoluani gabe marton dima namangolu ya tiamang inang jolmai. Ternyata tanpa roh Allah, tanpa Roh Kudus tiamang inang hita jolmaon hanya bentuk tanpa isi, tanpa roh Allah, manusia hanya debu tanah tiamang inang. Makana di hata parpudi lomba dabutano madok siatano do parmulaan ni dagingmu mulak mai ima tiamang inang. Kita ini hanyalah debu tanah, rawan, ringkih dan hina, bukan manusia. Jadi salahlah orang yang beranggapan bahwa fungsi utama dari Roh Kudus adalah membuat manusia berada dalam keadaan intrans
atau setengah sadar, atau seolah-olah kalau ketika dia sudah dipenuhi oleh Roh Kudus menggelepar-gelepar, tidak sadarkan diri, seolah-olah seperti itulah fungsi Roh Kudus. Ternyata fungsi utama Roh Kudus adalah justru untuk menjadi manusia yang pada dirinya ringkih, lemah, dan mudah pecah itu menjadi benar-benar manusia, penuh vitalitas, penuh dengan kehidupan, penuh semangat, dan penuh gairah. Untuk apa Bapak Ibu Saudara-saudari? Untuk mampu berfungsi sebagai manusia. Alani dia mau menami dotina nami na nolongan di bagasan buari Tuhan Yesus Kristus. Lau patuduh hoto di porbadiai, mabaik kita toktong semangat penuh vitalitas dan mangolu. Ima songonatar surat di ayat 15 20 sada, dot di ayat 20 tolui, ima nama dok radotima patik. Haholong ima patik. Ima halak. Naung ginohan itu di porbadiai mendapatkan sebuah hidup baru, hidup yang berkemenangan. Itulah yang menguatkan kita semuanya. Jalan parpudi dia mau menami dotina nami, ulau ni to di porbadia naung mangulu di bagasan parngoluatta, ima to di porbadia na mangula, lau mangalehon panuturion, manang panorangio, menjelaskan apa yang tidak jelas. Sekali lagi, Todi Porbadia menjelaskan apa yang tidak jelas. Bukan menjelaskan yang tidak jelas menjadi semakin tidak jelas. Konon Bapak Ibu Saudara-saudari, ketika Roh Kudus dicurahkan pada hari Pentakoste yang pertama, maka orang-orang dari beraneka ragam tempat asal dan kebangsaan mendengar para murid berbicara dalam bahasa mereka masing-masing. Alani Todi Porbadia, jurang alani Todi Porbadia, jurang antar manusia. Nah dibahen karena kesulitan berkomunikasi, marhite bahasa, ternyata sama-sama boi dipahami. Jala boi dijembatani hati emang inang, sehingga semula yang tidak dipahami kini bisa dimengerti, sehingga tidak lagi ada yang namanya bahasa suci. Karena kenapa? Setiap orang dihargai dalam bahasanya masing-masing. Alani emang inang salah dohalak, nah beranggapan bahwa fungsi utama di Todi Porbadia ima menciptakan bahasa sendiri. Nah so dia tusi halak nama nangihon, jala ibana pe so mangat tusi ahana di dokon di ibana. Godang do halak nama dok sinuaingon ati amang inang menciptakan bahasa sendiri, alai hita nama nangihon, dang jelas, dang mengerti ahada di hatahon, jala di suku pe ibana, bahasa ahadu ibana, sadiri pe bingung ati amang inang. Balik sa fungsi ni Todi Porbadia, imam mabahen, ahana sodia tusi ati amang inang, halak nama nangihon, gabe, dia tusi taringot usol tusi ati amang inang. Dimengerti saluhut halak dohot ganuk jolmo. Alani ma dia mau manami dotina nami, songon penutup di renungat tasadario nati amang inang, songon edetan nakin 420 pati ati amang inang. Tangihon ma. Suara ni Todi Porbadia. Molununga tatangihon suara ni Todi Porbadia ati amang inang. Pasti tarida do di parmuluat. Aha do tarida di parmuluat tamang inang. Ima na tersurat di Galatia 5 ayat 22. Aha do di dok kondisi tabuka maju ati amang inang. Rap mabuka mahita. Galatia 5 ayat 22. Odo karya ni Todi Porbadia naung manuturu hita saluhut. Oma na mangunjungi jamitat tadi bagasan tikyo rap mabuka mahita. Galatia 5 ayat 22, laos rap majaha mahita ti amang inang. Sada 2 tolu ya. Alai aka odo parbue ni Todi holong dohotlas ni roha
dame dot labbas ni roha, habasaron, habasaon, haporseaon, halabohodot hatomano. Ima karya nito di perbadian, di parmeluata siganupar. Amen. Martang yang mahita. Moliate upuji pasanga pami maguar munabadi Tuhan. Ala di bagasan tikyo Tuhan. Nunga hutang yok kami behatam nabadi Tuhan. Ala nong diliokodo Tuhan to di porbadia di parmuluan nami siganupari. Ido nama nuturi roha dot pikiran nami, keluarga nami, bangso dot negara nami, suang songoni dot huriam Tuhan. Gabe mardame sonak kami Tuhan. Disude aka ulau nami, disude aka kondisi situasi naikon huadopi kami. Molo pe kondisi itu Tuhan sangat menyulitkan di tonga-tonga di parmuluan nami siganupari. Alani Tuhan, homat Tuhan na terus Tuhan manorangi roha dot pikiran nami, asa terus kami Tuhan. Lau manangihon suara nito dim, naung mangula, naung ro Tuhan di tonga-tonga ni parmuluan nami siganupari. Alani Tuhan lopok koma tu bagasan rohan nami. Di bagasan tikyope Tuhan, disediakan program-program ni huriam. Homa Tuhan nama dongani, to dim parubadiai ma Tuhan nama ngula, asa saluhu Tuhan. Aka program-program di tonga-tonga ni huriam, do dapat berjalan obar tulomo ni roham Tuhan. Jala tu sediakan ruas ni huriam, na di bagasan gulumit ni ngolu Tuhan. Nah di bagasan parsahito, nah di bagasan aka kesulitan, tanganmu nabadiai doto di porbadiam do Tuhan, nama dongani nasida saluhutna, asa margogo nasida, tarapul nasida Tuhan, disude aka nama saya Tuhan. Jala di bagasan tikyope Tuhan, molo di leokodo Tuhan las ni roha, di pertambahan usia, di pertambahan ulang tahun pernikahan, dot lan sude aka na asing Tuhan, nama baik kami marlas ni roha Tuhan. Marhite to di perbadiai do Tuhan nama ngajari kami, asa toktong kami madok moliate Tuhan, tua dopamu nabadiai Tuhan. Alani Tuhan, upasahat kami ma Tuhan, sudah karuas ni huriam, tarubobi huriam Tuhan nadong di HKBP Serpongon, tua dopamu nabadiai Tuhan. Moliate Tuhan, on matang yang nami jaloma Tuhan. Amin. Mari demahita, tuhut mata papungu, peliata tuhuria dohot tupusa. Aku
tatangnya koma peliata. Ale di bata amanami na di banwa gitjang, odo hararoan di saluhut sila na denggan dot na saulibasa na maulutus. Upasahat hami masya na leon mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi wap na husus di jolom, pasu-pasu may jaramoti, asa huparasya kami pilihanon patimbulhon harajon mo di tonga-tonga ni kuriam dot di portibion. Buhay maruhan nami marhititi todim, asalamut ada hami godang ni selon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan di bata amanami, nasotarasam do godang di selonmi di hami, todim na badiai di leoko tu hami jolma, sumonggopi hami na leaon, naumargai do di leoko tu hami, jala gumodang doi sian portibio do sian pangisina sude, ope, moliate marohan nami jala pujon nami maho, alani sude habal gao dot hamuliomu, nong pinapatarmu tu hami, seleo mato di porbadiai tu huriam, akan naolo mangihuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatongtong hami, mian dibarita naulii. Aleto di porbadia, sepasada mahuriam na pinapungu-pungumi, asa masih jaloan, jala masih haholongan, songon akar ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai, sodangi jala patiur mahami, asau tadda hami akadosa na welga dot na met-met si pasidingon nami. Say buas mahomanay sa dosa nami. Asa lambedia jala ibaru hami ganupari. Asa tarbaik kami saur di bagasan huria na badia nasa sadai. Say odiho jala padomu hami tu amay. Asa pos roha nami madok ama nami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Say tabay sila leo tu huria. Asa lam gadda torop niya kaparbarita nauli. Dot pangajari dot para si roha. Nama maritaon habalgaw mo di portibion. Sa sodangi jala pasu-pasu sude parpunguan ni halak Kristen di gereja, di parsikolaan nang di bagas nabe. Asa taon na sida sawar tu parpunguan sogot. Sa sungguli akan natarpodom, jala pargogoy akan nagale. Sa songgoti ma akan naneang dot na takang maroha. Asa ditinggal ko na sida hajaton nabe. Sa parohay akan nabojok roha. Jala apuli akan namarsak dot na dangoli. Asa unang di paru-paru portibion akan na manguliho. Say tatap mana targogot dot na pinaburu-buru ni halak. Ala ni haporsyaw di Tuhan Yesus. Saya jari nasida maralus jalamian maho di bagasan nasida. Saya ramoti mapikiran ni aka panggonggomi dot panguhum. Asa tigor uhum nasida. Jala asa dihabiari nasida ari paruhuman sogot. Saya patogu haporsyon nami. Asa toktong huingot hami. Naung sesa dosa nami. Jala buanon mu hami tuhang nguluan sogot. Saya sungguli pakirimo na mangulu di hami. Asa pos rohan nami. Nang malak ke dagingon. Pangulong mu do muse. Asa masuk hami marnida de bata ama. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliama nami na di banwa gitjang. Saya pinorbadia maguarmu. Saya Roma harajonmu. Saya saut malomon ni roham di matongaon songona di banwa gitjang. Leon matu hami sadarion hanguluan siap hari. Saya sama dosa nami soon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami togion tu pangujunan. Palua mahami sian pangago.
di bagasa dame, jalo hamuma pasu-pasu nasian Tuhan debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala dipasaorhon madamena tutodim. Makna perayaan HKBP Serpong tahun 2025 ini adalah untuk membangun kebersamaan, mulai dari anak-anak, orang dewasa, orang tua di HKBP Serpong, dan juga momen untuk membangkitkan semangat persatuan, persekutuan di seluruh WIK dan di seluruh kategorial. Ya, kita berharap melalui Parahyon tahun 2025 ini kualitas pelayanan di gereja kita semakin meningkat, dan tidak hanya kualitas, persekutuan jemaat juga semakin baik dan menjadi stimulan daripada yang dilakukan oleh Parahyon ini supaya merangsang, membiasakan diri aktif di dalam setiap kegiatan. Banyak sekali ya perlombaan di tahun ini. Di awal April kita sudah awali dari kegiatan launching Parahyon yang menurut saya cukup meriah, lalu dilanjutkan dengan rangkaian kegiatan Paskah. Dan berikutnya nanti akan banyak perlombaan, baik perlombaan olahraga, seni, antar week yang akan kita lakukan. Ada festival core, vokal group, olahraga ada volley, futsal, dan lain sebagainya. Mungkin yang bisa saya sampaikan, di setiap perlombaan akan ada hadiah bagi pemenang 1, 2, dan 3, dan kita akan menghitung klasemen pencapaian setiap week. Jadi nantinya kita akan tahu week mana yang mendapat nilai tertinggi dari seluruh perlombaan, dan yang mendapat nilai tertinggi nantinya akan menjadi juara umum Parahyon tahun 2025 dan akan mendapatkan piala bergilir. Jangan kendor, menyala-nyala, Dan layanilah Tuhan. Tuhan Yesus memberkati.